NHIDCL PMU Tipupen Patur Piponsi Swachata Pagwada Mate Awareness Campaign Pedopon Labangso Awareness Campaign Nikre Po Parman Pedopon Japan Paraipon Swachata Pagwada Laki Isi Swachata Apian Arolo Labangso Campaign Jangmia Chiklo Ningkan Surini Rakretrok Aningkan Pen Pang Cheng Ponsi Metanga Hempen Chenglok Hiti Langroi Langjeng Antame Kepang Tirpon Akinang Sodapan Mangpon Labangso campaign laki arkoi nipai sipen pangcheng ponsi arkoi nipai krepo an pedopon japan peraipon kepang terpona kenang sot lapen kachere ponang jia kenang sot laki kitu kamentu keter ason an pen kache pehelo kai keta ke chok tang mate kache pang tang achoy piri kaching thang kai keta rikachar samte ninedet lapen richimita kai ke kache pang thera kenang sot athe monit okapran aphansi akemenai ale aphansi mangpon Adun to say no to plastic watepi and ponsi penang an plastic pen kachere pon thekja phanta deng pon ate plastic bags mate jamborong lake isi kangjir der mate kangjiro ne ahormu thengpi thengprang marat mareng lapen munit aphan sitame isi kaphere meme asondo plastic penajok longlia phanta isi kethedum kenahok do lapen marat mareng aphan sitame Thedung akene hak do ate plastic jong si marat mareng atum ke cholong lotang te ke renja phan un e lasikado kawe arat doana phanta plastic pen kachere pona kenang sot alam pachini pon ke padu si mate kado kawe arat phan kosun pen si plastic pen kachere pon thekjima lake kai keta methanga bi ribathung pen chenglok ki joi kelang adim langroi langjeng hiti borwa lapen kapre adim sitame plastic ason anta isi kevar adim mate dustbin along si kevar veja phan choningri padopon News Desk Report News 24 Karbianglong